Halo semua, kembali lagi di RDY TV. Pastikan selalu update terus idola kesayangan kamu. Karena ada berita menarik di setiap harinya. Tonton videonya sampai selesai ya, selamat menyaksikan. Di video kali ini ada berita dari Wulan yang cantik dan Zainul yang ganteng. Pada siang ini nampak Zain yang menunjukkan dirinya. Terlihat gantengnya Zainul yang mau pergi kondangan. Di sini Zain yang bilang mau kondangan dulu. Memakai batik nampak terlihat ganteng banget ya besti. Sementara itu terlihat Wulan yang lagi bersiap. Di sini nampak Wulan yang akan berangkat over. Terlihat Wulan yang cantik dipersiapkan. Sayang, mungkin sebelum puasa, mungkin juga setelah lebaran. Seger ya, kayak buahnya. Mbak, bagusan begini atau ininya dibuka jadi ada sabuknya? Tuh sepil tuh neng mana Ya, kan? Ketika bentuk si pinggang. sabuk aja deh. Tuh dia makin langsing aja ini. Ini kegedean. Tuh, Ya Allah. emang ada jarum jahit nggak? Ada loh. Ini apa? Jahit Jarum. aja, jahit. Jahit nih. Belakang. Ya jadi seksi ya Jong. Iya dong. Ini gila-gila lagi. Ini ada kalungnya juga nih. Mau pakai kalung? Pakai lah biar nggak sepi kayak itu. Pakai nggak sih? Nantinya yang mana? Ini. Ini itu boleh. Karena kan kalungnya udah ada kalungnya. Sekian update berita dari video ini. Terima kasih sudah menonton video ini sampai selesai. Jangan lupa like, komen dan subscribe.